past simple တွေဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ tense တစ်ခုထဲကကျွန်တော်အတိတ်ကာလကိုဖော်ပြတဲ့ဒီ tense တစ်ခုဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီကိုတော့ကျွန်တော်ဒီဖြစ်ပျက်ခဲ့ပြီးတဲ့အတိတ်ကအကြောင်းအရာတွေကိုဖော်ပြတဲ့အခါမှာသုံးတယ်ဆိုတော့ verb form ကိုလည်းကျွန်တော် past form သုံးတယ်ဆိုတော့ Hello မင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်ဒီနေ့မှာတော့ grammar and writing level 2 ထဲကကျွန်တော် chapter 1ကိုစတင်ပြီးတော့လေ့လာတော့ကြအောင်ပါပဲဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ chapter 1ထဲမှာကျွန်တော်စလေ့လာမယ့်ခေါင်းစဉ်ကကျွန်တော် past simple ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော် past simple ဘိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စပြီးလေ့လာကြအောင်ပါဆိုတော့ past simple တွေဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ tense တစ်ခုထဲကကျွန်တော်အတိတ်ကာလကိုဖော်ပြတဲ့ဒီ tense တစ်ခုဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီကိုတော့ကျွန်တော်ဒီဖြစ်ပျက်ခဲ့ပြီးတဲ့အတိတ်ကအကြောင်းအရာကိုဖော်ပြတဲ့အခါမှာသုံးတယ်ဆိုတော့ verb form ကိုလည်းကျွန်တော် past form သုံးတယ်ဆိုတော့ past form ဆိုတော့ကျွန်တော်တနည်းအားဖြင့်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရင်းနှီးပြီးသားဖြစ်တဲ့ verb to ကိုပြောတာပဲဖြစ်ပါတယ် Okay ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ past simple နဲ့ပတ်သက်ပြီးရေးလို့ရှိရင်ကျွန်တော် verb to ကိုပဲအသုံးပြုရမယ်ပေါ့နော်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် verb uses လေးတွေကိုတစ်ချက်လောက်ဆက်ပြီးလေ့လာလိုက်ကြရအောင်ပါဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ verb to past tense အတိတ်ကအကြောင်းကိုဖော်ပြတဲ့အခါမှာသုံးတဲ့ဖော်ပြဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ verb to be also ထဲဆိုလို့ရှိရင် was သို့မဟုတ် were ကိုသုံးရပါတယ်ဆိုတော့အနေဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် was ကိုသုံးမယ်အများဆိုလို့ရှိရင် were ကိုသုံးမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ he was they were စသည့်ပုံစံနဲ့သုံးပါမယ်နောက်တစ်ခါတော့ကျွန်တော်ဒီ regular verb တွေကိုဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် d သို့မဟုတ် ed ပေါင်းထည့်ပေးလိုက်ရုံနဲ့ကျွန်တော်တို့ past tense ဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဆိုတော့ဥပမာအဖြစ်ဆိုလို့ရှိရင် want ကိုကျွန်တော် ed ပေါင်းလိုက်တော့ wanted he wanted they wanted စသည်အဖြစ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုတော့ကျွန်တော်ဒီ irregular verb တွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့ irregular verb တွေကသူရဲ့စာလုံးတည်ဆောက်တဲ့ပုံစံမပြောင်းတာဒါမှမဟုတ်ပြောင်းသွားတာမျိုးတွေပုံစံကအမျိုးမျိုးရှိနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ impredictable ပေါ့နော်ကျွန်တော်ကြိုတင်ပြီးခံမှန်းလို့မရဘူးဆိုတော့သူ form ကတော့အမျိုးမျိုးရှိနိုင်ပါတယ်ဆိုတော့ he put they putဆိုတော့ကျွန်တော် put ကbut 1 put က but 2 put က but 3ပဲ okay ဆိုတော့သူတောင်းပြတဲ့ပုံစံမှာမူတည်ပြီးတော့မှကျွန်တော် but 1 but 2 but 3တောင်းလဲဆိုတော့ဟိုခွဲခြားနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာဥပမာအနေနဲ့ကျွန်တော်ဒီမှာ positive sentence တွေ negative sentence တွေ question တွေကိုဘယ်လိုလုပ်သလဲဆိုတော့ကျွန်တော်လေ့လာလိုက်ကြရအောင်ပါဆိုတော့ပထမဆုံးကျွန်တော် positive sentence ကိုဘယ်လိုလုပ်သလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ပထမဆုံးလေ့လာကြပါမယ်ဆိုတော့ positive sentence လုပ်ဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် subject verb subject verb verb to ကိုသုံးတယ်ပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော် past tense ပြီးခဲ့တဲ့အကြောင်းကိုပြောရှင်တာကိုဆိုပါတော့သူတို့ရုပ်ရှင်ယုံတို့တော့ရှင်ခဲ့တယ်လို့ပြောရှင်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်သူတို့ဆိုတာ they လေနော်ဆိုတော့ရုပ်ရှင်ယုံတို့ဆိုတော့ to cinemaတော့ရှင်ခဲ့တယ်ရှင်တယ်ဆိုတော့ want ရှင်ခဲ့တယ်ဆိုတော့ wanted တော့တာက go okay ဆိုတော့ကျွန်တော် city အောင်ဆိုတော့ subject က they ဆိုတော့ they တော့ရှင်ခဲ့တယ်ဆိုတော့ wanted to go ဆိုတော့ they wanted to go ဘယ်နေရာလဲဆိုတော့ရုပ်ရှင်ယုံတို့ဆိုတော့ to cinema ဆိုတော့ they wanted to go to cinema okay စတရားပြန်ပါနောက်တစ်ခါတော့ကျွန်တော် negative လုပ်တဲ့ပုံစံဖြစ်တယ်ဆိုတော့ negative ကတော့ရှင်းပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ subject လာမယ်ပြီးလို့ရှိရင် did not လာမယ်ပြီးတဲ့အခါမှာ verb ကို verb 1ပုံစံအတိုင်းပဲ ses မပေါင်းဝင်နဲ့ကျွန်တော်ထားရပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာကြည့်ကြည့်အောင်သူတို့ရုပ်ရှင်ယုံတို့မတော်ချင်ခဲ့ဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ they did not okay so did not တဲ့ they did not verb ကိုတော့ကျွန်တော် verb 1ပုံစံပဲတဲ့ဆိုတော့ want to go to cinema ဆိုတော့ they did not go want to go to cinema ဒီလိုပုံစံမျိုးရေးရပါတယ်နောက်တစ်ခုတော့ကျွန်တော် question ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ question လုပ်တဲ့အခါမှာတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ verb to do ဖြစ်ကိုကျွန်တော်အကူအညီခေါ်ရတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် verb to do တွေက did ကိုအကူအညီခေါ်ရတယ်ပေါ့နော်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ past tense ကြောင့်ရေးနေတာကိုဆိုတော့ကျွန်တော် did plus subject plus verb 1ကိုအသုံးပြုရပါတယ်။ဥပမာအဖြစ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ရုပ်ရှင်ရုံတို့တော့ရှင်ခဲ့သလား။ဆိုတော့ did they want to go to cinema သူတို့ရုပ်ရှင်ရုံကိုတော့ရှင်ခဲ့သလားပေါ့နော်။ Okay နောက်တစ်ခါတော့ကျွန်တော် negative question ပဲဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် question တွေကို negative လုပ်လို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်ရှေ့က did ဘေးနားမှာ not လုံးပေါင်းထည့်လိုက်အောင်ပါပဲဆိုတော့ဒီဆောက်တဲ့ပုံစံက did not plus subject plus verb 1ဖြစ်သွားပါမယ်ဆိုတော့သူတို့ရုပ်ရှင်ယုံတို့မတော်ရှင်ခဲ့ဘူးလားလို့မေးရှင်လို့ရှိရင် did not they want to go to cinema ဘောနော် okay ဒီလိုမျိုးတောင်းမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ spelling rules လေးတွေကိုကျွန်တော်အနေနဲ့မျှဝေပေးထားပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ပထမဆုံးတစ်ခုအနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီverb 1တွေကို verb 2ပြောင်းတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဒီ e နဲ့ဆောင်းတဲ့စကားလုံးတွေဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် d ပဲပေါင်းထည့်ပေးရပါတယ်ဥပမာအဖြစ်ဆိုလို့ရှိရင် live lived stared စတဲ့ပုံစံပေါ့နော် e နဲ့ဆောင်းတော့ကျွန်တော် d တစ်လုံးပေါင်းထည့်လိုက်အောင်ပဲနောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်ဒီ consonant plus y ပေါ့နော် consonant တွေဆိုတာ a e i o u ကလွယ်တဲ့တခြားစကားလုံးတွေကို consonant လို့ခေါ်ပါတယ် okay ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ consonants တွေနဲ့ဆောင်းတဲ့စကားလုံးတွေ sorry ကျွန်တော်ဒီမှာ consonant နဲ့ vowel နဲ့ရှင်းတော့လွေးနေတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ consonant မဟုတ်ဘဲနဲ့ vowel ဖြစ်ရမှာ okay ဆိုတော့ဒါကို vowel လို့မှတ်လိုက်ပါဆိုတော့ vowel တွေဆိုတာ a e i o u ဆိုတော့
A I O U black wine and some shade general ED bound yard Obama solution stay so A black wine you know so now my ED bound like you so state plate side the abin pure me not quite the bowen yama consonant of me bewa no such a demand spelling in it upon what is a demand consonant pure bower mo consonant is right A I O U and Lucian the English alphabet as a long consonants to a so consonant black wine and so much solution wine go pay beer and eat it bound yard Obama solution try so our right A I O U mahole so demand wine go pure beer and eat it bound tried so carried. Okay, side the up here. Now to question the one cell that at that never tried to say along the general consonant bower consonant bone there general the lema AI you very much AI you mountain second long and a bounce that hard resolution general now some second long nakalo be ED power. So Obama solution not NOD not N consonant over AI you below D. The low bound relation to go buff 2 bones down the comma, D go no long same years or not it. Okay, not go raped solution to raped. Okay, the low bones down. Not to question this 2 syllable strat or second syllable. One at that time be met. Now song now got duties at that moment, stretch at that peer solution. General now song my song less a long word, general what the same bound below year. Upon commit. So commit solution general demand. MIT bonus so John Dimatigo Nakapang we are committed prefer solution prefer it okay side the of it okay the matter John now had the buff to go a goga lolo yana general buff the tema don't you don't buff a show word John Dima sharing low beta about it so Dima buff list lady palm bonus so Dima allow solution computer so allowing global and domain. So John the how at they say Papiaminator about such a dima a day bele bavida pillow so allow solution computer accept solution like can assess scarlet pillow queen yare one not called beliefs or young G cause the zone group create pandida delete peptide declare John yare elect the usually elopes or cobier so the means are cobier mule elope yare. Not who love, okay, made that when I live, they tiny and motivate, say, their quantity, talk, sky, drink, powder, beef, cheer, and more pitas or a town community, don't graduate boyards or retire now you have bargos or poultry, as idea. Such a demand. Okay, so the demand exercise one link of Patamason, Salogian. So write the past simple form or the verbs. So the verb, lady go, but. Buff on bonnet and buff 1 and buff 2 bounty out. So John Dima. Okay, Piang Message or Dimaro appear what the carriage on my bureau, but John Message on the package with how to do it, don't watch on the Facebook private group landing lonely a common Dutch on the answer keys go some provide look be that today. So John D a common legend be what I come out, John answer keys net type paper. Okay, so that got legend like boss or legend they don't match on the video final post low type your details along the legend no yare. To them out general the video can I yet have your general PDF beta masoro PDF go general the sao go one so ebook go general the GB role sao go ya sao legend is out him a pilo yare. To them out general bring down tolai lole yare. Okay, so I seem to legend ma. Okay, so I general the video file cannot post load like that. Okay, that's the share gone on legend people use are not who general demand legend and salo jiang. So the general demand exercise 2. Okay, exercise 1 exercise not who bonus at that general Yamalo beta general English low piang miro ye beta ma pide. Ubama solution to nega general ain't sort of piano get it. So general sort of piano get to nega so general that day. So general I ain't those general. And those sort of young carriers or one back home, so that's very easy, right? So okay, 2 years that day, comma I the sort of young carriers or one back home. Okay, the local the year mama. Okay, so the agenda says here go ye be come general the general the answer key take out the appear and thought I will one so answer keys to go to be a domity one the guy say ye be doma general answer keys them at okay. Okay, that's solution general the video file go general dima can I yana like bame general not lesson to go set all like bame.
Think as a go be concamiro down swebane, learn English at home package in offline lela loya general season habebare, a day teaching in general Facebook page Peter Rey English page ma laya so